Chiquinto. Du bist jetzt Erster. 15 Runden hast du noch vor dir. Ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Anderson. Kollidiert mit Lee J.